Wanea kaun ekj daut Schmockste loten? Frajchst du die daut uk maunchmol? Du, vondoag well ekj die waut vetalen. Doa wia eene Ester, dee wort utjewält von hundade Frues, ooda hundade Mejales, kaun maun uk sajen. Un dee sullen ver dän Kjennich komen. Un dee musten een Joa sikj Tiet nämen, om daut Schmockste to woaren. Soo, waut es de Froag? Waut moakt mie daut Schmockste? Wanea sie ekj schmock fa Gott? Un daut es de Froag vondoag, waut ekj die mucht sajen. En 1. Petrus 3, Varsch 4, doa sajcht daut gaunz kloa to seenen: Dien Bennastet es schmocka aus aulet Schmuck, waut du die utsieekjen kaust, aus aules, waut du von buten strolen kaust. Daut es dien bennastet Hoat. Wan dien bennastet Hoat fa Gott rein es, woascht du von buten strolen kjennen. Un dan mucht ekj äwa dien Läwen utspräakjen. Ester wäld sikj von bennen schmock to sennen. See neem sikj Tiet un Gott jeef äa de Schmockheit dan von buten. Un daut es, waut äa wälen deed, doamet see Kjennijin woaren kaun. Un ekj spräakj daut vondoag ut äwa dien Läwen. Mucht Gott die säajnen. Mucht Gott die met eene Schmockheit säajnen, wua du von bennen rein woaren kaust un schmock woaren kaust. Un leewa Tohorcha, ekj säajen die met daut Wuat Gottes. Sieekj no dien bennaschte Schmockheit. Komm ver Gott un sieekj daut. Un ekj spräakj daut ut äwa dien Läwen. Bäd to Gott, sieekj Gottes Jäajenwoat un dee leeft die. Dee haft die schmock jemoakt. Twiewel nich aun daut, sonda sieekj diene Schmockheit, waut Gott en die nenjeplaunt haft. Mucht Gott die säajnen.